Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi-ʻOtua ʻi hotau paenga ni. Tapu atu ki he fānau pea mo e ngaahi makapuna ʻo e houʻeiki. Tapu foki ʻa Haʻa Tauhi Fonua. Tapu ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e ʻIunioni Pasifiki mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua ʻoku toutou takua atu he polokalama vahevahe folofola pea mo e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he hāʻele ʻangaua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kau puke muʻa e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki Palesiteni, Faifekau Maveni Kaufononga, hono fakaaʻu atu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto māfana ki he ngaahi laumālie kotoa pē kuo mou toutou meʻa mai ʻo fanongoa ʻa e vahevahe pea mo e ako folofola fakauike ʻoku angamaheni hono vahevahe atu ʻe he kau taulaʻeiki pea mei he paenga ko eni. ʻOku ma lau monūʻia mo lau tāpuaki, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku ma maʻu pea mo e tangataʻeiki Palesiteni ke ma hoko ko e ongo sevāniti fakafofonga ʻo e laumālie ʻi he vahevahe ʻo e lēsoni fakaʻosi ʻo e kuata ʻuluaki ʻo e 2023. ʻOku lau ko e tāpuaki moʻoni moʻoni kiate kimaua ʻa e faingamālie ko eni, pea ko e ma lotu ia, kau fanongo, pe ko fē pē ha tapa ʻoku ke meʻa mai pea mei ai, ʻe hoko e vahevahe folofola te ma fai ko ha akonekina, pea ne ueʻi kitautolu ke tau ʻunu mai ʻo tau toe vāofi ai fakataha ʻi he fononga pilikimi mei he taimi ko eni ki ʻitāniti. Kimuʻa ke tau hoko atu, fakamolemole pē kau fakaafeʻi e tangataʻeiki Palesiteni ke ne takimuʻa kitautolu ʻaki haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi he langi, ʻe tāpuhā ho huafa, kae fakaʻatā mai kimautolu ko e faʻahinga angahala ke mau fakataufolofola mei he ʻAfiona, pea ke mau ako hoʻo folofola. ʻOku nau fanongoa mai ʻa e polokalama ni, ho Laumālie Tamai ke ne hanga ʻo faitāpuekina kinautolu ke hoko ʻa e vahevahe ʻi he hoʻo folofola ʻi he houa ko eni, ko ha tāpuaki ia kiate kinautolu Tamai. Mālō Tamai hoʻo kau fakataha mo kimautolu ʻi he houa ko eni, pea te mau lotu ni ʻi he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito tangataʻeiki Palesiteni, hono tataki mai kitautolu ʻaki ʻa e lotu fakamāfana ʻo e kamataʻanga ʻo e ako folofola ʻo e uike ko eni. ʻOku laveʻi foki ʻe he motuʻa ni ko ʻetau ako folofola hokohoko fakauike, ʻoku tākiekina kitautolu ʻe he lēsoni faka-Sāpate ko ē ʻoku vahevahe fakamāmani lahi ʻe he Siasi ʻAhofitu. Pea ko ʻetau aʻu mai eni ki he ako folofola he uike hono 12. Pea ka ko e fakaʻosi ia ʻo e kuata ia ko eni. Pea ʻoku ou laveʻi naʻe lahi e ngaahi fakakaukau mahuʻinga naʻe ʻomai he lēsoni, talu mei he lēsoni ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he fakamāʻopoʻopo ko ē ʻo e kuata ni, ke ne hanga ʻo langaʻi ʻetau vāofi ange ʻi heʻetau fononga fakalaumālie pea mo e ʻEiki. Kiate au fakafoʻituitui, ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito ʻaupito he ako folofola e kuata ko eni, ʻoku very practical, ē? Hono ʻomai ko ē ngaahi moʻoniʻi meʻa mei he folofola, ke ne hanga ʻo tākiekina ʻa e moʻui fakaʻaho. ʻOku ou faʻa lave maʻu pē he talanoa ko eni taimi ʻoku ou ako lēsoni ai. Kapau he ʻikai ke lava e folofola heʻeku akoʻi, ke ne ueʻi mo liliu mo ne ʻunuki au ke u vāofi ange mo e ʻEiki, tau ʻikai ke mahuʻingamālie ia. Ko ʻeku vakai ʻeku fakafoʻituitui ko ē ki he lēsoni e kuata ko eni, ki heʻene hoko moʻoni, ʻene hanga ʻo laveʻi ʻetau ngaahi tōʻonga moʻui, ʻikai ngata pē heʻetau fakafeangai ʻi he nofo ʻa e sōsaieti, nofo fakaefāmili, ka ko e tautefito ki heʻetau tauhi vā ki he ʻOtua. Naʻa tau lave ki heʻetau foaki, naʻa tau lave ki he meʻa ʻa e ʻEiki, naʻa tau fakamatalaʻi ʻa ʻetau ngaahi feilaulau, naʻa tau aʻu ki he tuʻunga ʻoku totonu koā ʻa e fakafeangai he ʻulungaanga ʻo e manavaʻofa. Pea ko e taha e fakakaukau moʻoni ia kiate au ʻoku ne nonoʻo ʻe ia ʻa e lotu fakakalisitiane, ko hono fakahoʻata sino ʻa e tōʻonga moʻui naʻe fisi ki tuʻa meia Sīsū Kalaisi ka ko e ʻofa. ʻOku ou manako maʻu pē ke u faʻa vahevahe kiʻi hiva eni. ʻA e hiva hokohoko ʻofa, ʻeku tupu hake ʻa e siasi ʻa e ngaahi kui. Naʻe pehē, ne hinga leva hotau ʻuluaki, pea tonu pā māmani ki he mate. Naʻe tuʻu ʻa moʻoni ʻo ne tala ʻe Tamai ke fai ke moʻoni e tautea e angahala, ʻa ia ko e mate. Pea pehē leva he konga ʻe taha hiva, ka naʻe toki tuʻu ʻa ʻofa ʻo ne tangi. ʻE Tamai, Tuku ā ke u hifo ki māmani ʻo mamahi, fua e kavenga mafasia ʻa hoku faʻahinga. Kiate au, Tangataʻeiki Palesiteni, ko e fakamāʻopoʻopo eni ʻeku fakakaukau ke fakasino ʻaki e lēsoni ʻoku ou manatuʻi kuo ne hanga ʻo laveʻi ʻeku moʻui. Ko ʻeku foaki ʻoku ʻikai ke taimi ke, ʻoku ʻikai ke tonu ke tautoloi. He ko ʻeku vakai kapau naʻe tautoloi e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi ke ne fetongi e totongi e angahala, ʻe ʻikai ke tau ʻiloa tautolu e ʻaho ko eni. Ko e pē ke u toe kiʻi lave nounou pē he fakamanatu ko eni, pea tuku atu faingamālie ko e Tangataʻeiki Palesiteni. Ki he ʻoku ʻikai ke totonu ke tau sio ki he faingataʻa pea tau tali. Kapau tau malava, pea tau foaki. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani ʻo ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Ko e foaki ia, ko e konga ia e moʻui fakakalisitiane. Pea ko ia e meʻa ʻoku ne fakahoʻata atu ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e kiʻi tānaki pē ʻaʻaku ia mo ʻeku fakakaukau ki he ngaahi lēsoni tau situʻa mei ai. Hoko atu Tangataʻeiki Palesiteni, ʻo vakai ange ki he ngaahi fakakaukau mei he ngaahi lēsoni ko ē ʻoku tau situʻa mei ai. Mālō, mālō ʻaupito Faifekau. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē muʻa he tala fakatapu kuo ʻosi hono fakahoko atu ʻe Faifekau, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u kau atu ki hono talanoaʻi ʻo e lēsoni mahuʻinga ʻo e uike ko eni, ʻoku ke fakaʻosi e kuata ko eni. Pea fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakakaukau kuo ʻomai ʻe Faifekau ke kamataʻi ʻaki hono fakamanatuʻi e ngaahi lēsoni mahuʻinga ʻaupito. Pea ko e moʻoni ia ʻe hoʻo lave Faifekau, ʻa e very practical ʻa e lēsoni ko eni. ʻE anga ʻetau fakafeangai ki he ʻOtua mo ʻene felāveʻi ki heʻetau fakafeangai kia kinautolu ʻi hotau ʻātakai, ē. ʻOku mātuʻaki mahuʻinga. Ko e kiʻi meʻa pē taha ʻoku ou fie hanga ʻo toʻo mai mei he lēsoni atu, kimuʻa atu. Mei he lea fakaʻofoʻofa he tohi ko ē ʻa Palōveape, Lea Fakatātā, vahe 27 pea mo e veesi hono 23. ʻA e lea ia ʻa e tangata poto pehē, ke ke tokanga ke ʻiloʻi pe ʻoku fēfē hoʻo fanga sipi. Ko e konga ʻuluaki pē eni e veesi ʻe hoko atu. Manatuʻi hono talanoaʻi e veesi ko eni ʻo fakamanatu mai kitautolu ko e koloa foki ʻa e kakai he Fuakava Motuʻa, ko ʻenau fanga sipi, hūfanga he fakatapu, ʻenau fanga monumanu, ē. Pea ko e taimi ko ē naʻe folofola ai, naʻe lea ai e tangata poto ko eni ke tau hanga, ke tau tokanga, ke tau hanga ʻiloʻi ʻa ʻetau fanga sipi. Ko ʻene tokanga ke hanga ʻilo ʻa e koloa ʻoku hanga he ʻOtua ʻatu kia koe ke hanga tauhi, ē. Pea ko e fakakaukau ko ē ʻoku ou mālieʻia ʻi heni. Ko e fakakaukau ko ē ʻa e tangata poto, tokanga ke ke hanga ʻiloa, ke ke hanga ʻiloʻi hoʻo koloa, ke ke hanga ʻiloʻi ho tuʻunga fakaʻekonōmika ko ē ʻi he māmani ko eni. He ʻoku mahuʻinga ʻi he foʻi talanoa he ʻoku ne hanga ʻo, ʻa e fakakaukau ʻoku ne hanga maʻu mai ngaahi lēsoni lahi. Ko e taimi ʻoku te hanga mahinoʻi ai koe ʻa ʻete tuʻunga fakaʻekonōmika, ʻa e koloa ko ē ʻi muʻi, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomai ki hoto nima. Pea ʻoku mahuʻinga leva ke ta hanga fakatokangaʻi hota fatongia, ke ta hanga tokangaʻi e ngaahi koloa ko ia. Ke ta hanga tauhi ia ko e koloa ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau fiemālie ʻi he koloa ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomai ki hotau nima, ē? Ko ʻetau ʻilo ko e meʻa ko ē ʻi hotau nima, ngaahi tāpuaki ko ia, pea tau fiemālie. ʻA ia ko ʻetau lēsoni ʻe taha, ʻoua te tau toe sio ki he kaungāʻapi, ko e koloa ko ē kinautolu, toe kiʻi lahi ange heʻetau koloa, pea tau mānumanu ʻa tautolu ki ai. Naʻe ako e foʻi uike ʻe taha naʻa tau lave ki he ola kovi ko e meʻa ko e mānumanu. Pea ʻikai ke ngata ai, ka naʻe toe fakamanatu mai he talanoaʻi ko e foʻi veesi ko eni ʻa e mahuʻinga ke tau moʻui ʻo fakatatau ki hotau tuʻunga fakaʻekonōmika. ʻO e taimi lahi e anga ʻetau moʻui, tau ʻilo pē ko e kiʻi meʻa eni ʻoku tau hanga maʻu kae lele fakaʻamu ia mo e moʻui ia, ē? Ko ʻeta fakatātā ʻaki pē kapau te u kole atu kia koe faifekau ke hiki hake hoʻo telefoni ki ʻolunga. Ko e kiʻi telefoni pē ko eni he ʻikai te u teitei fakakaukau au ia ke fakatau e iPhone 14 ko ena ho nima. Te u feʻunga pē au ki he ko e tuʻunga fakaʻekonōmika, ko e feʻunga pē ia ʻoku ia. ʻA ia ko e akonaki mei ko e tangata poto ia kia kitautolu. Tokanga ke ke hanga ʻiloʻi he ʻoku fēfē ho fanga sipi. Tokanga ke ke hanga ʻiloʻi ho tuʻunga fakaʻekonōmika. Pea ke moʻui fakatatau ki ai, pea ke hanga tauhi ia, pea ke fiemālie ai he ʻOtua. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻaupito he kiʻi foʻi fakakaukau ko eni, he ʻoku ou faʻa tōnounou pē au he kiʻi foʻi fakakaukau ko eni. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou mahuʻingaʻia vahevahe atu e kiʻi foʻi fakakaukau ko ia, Faifekau. Mālō. Mālō ʻaupito ʻa e Palesiteni, kiate au ko the catch phrase ia kiate au ko e fiemālie. Moʻui fiemālie. He ʻoku akoʻi pē tautolu ia ʻe he ʻEiki, ʻo ne ʻomi pē hotau tufakanga ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku ne ʻafioʻi. Ko tautolu leva ke tau exercise ʻa e ability ko ē ʻo e fiemālie. I love that. Fakamālō, fakafetaʻi ki he ʻEiki e vahevahe mo e fakamanatu mahuʻinga. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko ʻetau aʻu mai ki he lēsoni ʻaho ni, ko e kaveinga lēsoni ʻaho ni ʻoku pehē hono fakalea, reward of faithfulness. ʻOku lahi e ngaahi liliu ʻe lava liliu ki ai, ʻoku ou saiʻia au he fakakaukau ʻe ua. ʻUluaki, ko e pale ʻo e faitotonu, pea u toe lava pē au ia ke u fakakau ke u ngāueʻaki e foʻi lea ko e monūʻia. Monūʻia ʻo e faitotonu. ʻOku ta toki hoko atu ki hono vahevahe lēsoni. Ka ʻoku tefito e fakakaukau he veesi lauloto ko ē ʻo e uike ni. Ne tohi ʻa e ʻaposetolo ko Mātiu vahe 25 mo e veesi 21. ʻOku pehē ni hono lau. Pea pehē ange ʻe heʻene ʻeiki kiate ia, mālō, ko e tamaioʻeiki lelei mo angatonu. Kuo ke faitotonu ʻi he meʻa siʻi, te u fakanofo koe ke ke pule ki he meʻa lahi. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻa hoʻo ʻeiki. Kapau te u kiʻi lave nounou pē ʻe Tangataʻeiki Palesiteni mo e kau fanongo. Ke u hanga ʻo fakafenāpasi ange ʻa e pale ʻo e faitotonu. Pe ko e monūʻia ʻo e faitotonu. ʻOku ʻikai ke tala ʻete faitotonu ʻata ia he tuva ko ē meʻa ko ē ʻoku te maʻu. ʻOku malava ke fakahoʻata e faitotonu ia, he taimi ko ē ʻoku femolimoliʻi ai ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻi hoto nima. ʻOku mālie ia he lave e kosipeli hono fai ʻe Mātiu. Pehē ʻe Mātiu. Pea pehē ange ʻe heʻene ʻeiki, mālō. Ko e tamaioʻeiki lelei koe mo angatonu. Sio. ʻA ia ko hono fokotuʻu ko ē kita ki he lelei mo e angatonu, ʻoku makatuʻunga hono ʻai e foʻi value. Ke describe ʻaki ha taha ʻa e lelei. Ko e tangata lelei koe mo angatonu. ʻOku makatuʻunga ia, heʻene tala mai, he kuo ke faitotonu he meʻa siʻi. Sio ko hono kinisi mai eni e lēsoni ko ē kuata ko eni he meʻa ko ē ko e tauhi. Hangē ko ē ʻoku tau toki ifo ia pē he tauhi heʻene lahi. Ka ko eni ia, ʻoku lau ʻetau faitotonu mo ʻetau lelei, ʻi heʻetau fakafeangai ko ē ki he meʻa ko ē ʻoku siʻisiʻi. Pea tala mai leva, ko ho pale eni. Sio mai ko ē, ʻa ia ko e meʻa naʻa ku lau ko ē ko e pale pe ko e monūʻia. Ko e taimi ko ē ʻoku ke malava ai koe ʻo faitotonu, ʻi he fakafeangai ki he meʻa siʻi, ʻoku ʻoatu leva ho monūʻia, ko ho monūʻia eni. Te ke pule koe mo mafai ki he meʻa ʻoku lahi. ʻA ia ko e monūʻia eni. Tangataʻeiki Palesiteni, ko e fakakaukau leva te ta hanga ʻo vahevahe he ʻaho ʻuluaki. Fakamolemole mai kiʻi talanoa mai ange ki he pale ʻoku maʻu ʻe kinautolu ʻoku nau faitotonu, ʻi he anga ʻo ʻenau toʻo fatongia, pe tauhi maʻa honau ʻeiki. Mālō Faifekau. ʻOku ou fakaʻofoʻofaʻia ʻaupito hoʻo liliu ko eni ki he pale pea ke hanga toe fakaleaʻi ia ko e monūʻia. Ē? He ko e talaʻofa mai foki ʻa e ʻOtua ʻe ʻi ai hotau pale, ka ko hono moʻoni ia. Ko e pale ko ia, ko e pale monūʻia. Ē? Ko hotau monūʻia tautolu ia ʻetau maʻu ko e pale ko ia. Tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 22 pea mo e veesi hono 12. ʻOku ne hanga ia ʻo fakaongo mai e ngaahi veesi kehekehe. ʻA e hanga he ʻOtua ʻo fakapapauʻi mai kitautolu. Te ne hanga ʻo fakapaleʻi kitautolu ki heʻetau faitotonu kiate ia. Pehē tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 22 pea mo e veesi hono 12. Pea vakai ʻoku ou haʻu vave. Pea ʻiate au ʻeku totongi ke ʻatu ki he kakai takitaha ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Vakai ʻoku haʻu vave ia pea ʻoku ne haʻu ia pea mo e pale, pea mo e monūʻia ke ke ne hanga ʻo ʻomai ki he kakai, ki heʻene kakai ʻoku faitotonu ko ē kiate ia, ē. Ko e kiʻi vahe ko ena naʻa ke kamata lau mai ʻanenai, e vahe Mātiu vahe 65, malanga ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he moʻunga. Veesi hono 11, veesi hono 12, ʻoku ʻi ai e lave ʻa Sīsū Kalaisi ki he pale ko eni. Pea ko e fakamatala foki ʻa Sīsū ʻo ne talaange, monūʻia kimoutolu kapau manukia kimoutolu, ko hono ʻuhinga ko hono huafa, ē. Pea ʻi loto ai naʻe pehē ʻe Sīsū Kalaisi, mou fiefia ke lahi. He taimi ʻoku ngaohikoviʻi ai kimoutolu he kakai hīteni ko hono ʻuhinga ko ia. Mou fiefia ʻo lahi, he ko homou pale ʻoku lahi faufaua ʻi he langi. ʻA ia ko e pale ko ē ʻoku hanga he ʻOtua ʻo teuʻi ke ne hanga ʻo fakapaleʻi ʻaki ʻa hono kakai. Ko e pale ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tatau. Taʻe ʻi ai hano tatau ʻi he māmani. ʻOku tau kiʻi sio pē ke tau kiʻi fakaʻata ki ai, ki he pale ko eni. ʻA e ʻapi ʻoku ne hanga ʻo teuʻi mai mo kitautolu. ʻA ia, ko e tokotaha kotoa pē he māmani, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuʻi ʻa e fuʻu ʻapi mo koe ʻi he langi, ē? Ko e foʻi monūʻia lelei haʻate hū atu pē ki loto langi ʻo tala mai ʻe Sīsū Kalaisi, ko e ʻapi eni ʻoku ou hanga ʻo teuʻi pea mo koe. Ka ʻoku tau ʻilo ko e ʻapi ko ia ʻoku ʻi tuʻu ia he feituʻu, ko hono hala ʻona ia ʻoku ngaohi ʻaki e koula. Pea ko e natula ʻo e kakai mo e natula e ngaahi ʻū meʻa ʻoku hoko ʻi ai, ko e lelei kotoa pē ʻi he māmani ko eni ʻoku ʻi ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ngaahi mahaki, ʻikai ke toe ʻi ai ha mate, ʻikai ke toe ʻi ai ha ngaahi ʻū kovi ko eni ko ē ʻoku tau kinaʻi ai he taimi ni, ʻikai ke ʻi he feituʻu ia ko eni. ʻA ia ʻoku tau sio ki ai, ko e lelei taha eni he ʻunivēsi ko eni ʻoku hanga he ʻOtua ʻo teuʻi mai mo kitautolu. Ko e pale ʻoku ne hanga ʻo teuteuʻi pea mo koe, pea mo au, ʻa kinautolu ʻoku faitotonu ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Toe kiʻi tānaki mai pē ki he fakakaukau ko eni ʻe faifekau. ʻOku tatau nai ʻa e fakapaleʻi koeʻuhi ko e ngaahi ngāue lelei, pea mo e ngāue ʻo e moʻui taʻengata? Mālō ʻaupito tangataʻeiki palesiteni e fokotuʻu e fakakaukau mahuʻinga, ē. Naʻe, mahalo ko e lēsoni mai uike kuo ʻosi, ko e lēsoni uike atu naʻe pehē ko e totongi, ē, totongi, foaki, kapau te te sio ʻoku te ngāue, ʻoku te ngāueʻi, pea ui ko e fakapaleʻi, ʻoku ʻikai ke u tui au ki ai. ʻOku ʻikai ke u tui au ia ke te ngāueʻi pea fakapaleʻi kita. Ko e taimi ʻoku te ngāue ai, ko e totongi ia. Ko e meʻa ko ē ko e totongi, ko e fakapaleʻi ia. Pea ke hanga leva ʻo fehuʻi mai, ʻoku tatau nai ʻeku ngāue lelei ko ē pea maʻu e totongi, pea mo e foaki mai moʻui taʻengata. ʻIkai ke na tatau naua ia. Te u fai pē kiʻi talanoa ko eni, pea u toki lave leva ki he ongo foʻi veesi ʻe ua, ke fakamahinoʻi e fakakaukau, pea ʻoku ou fakatauange pē ʻe mahino e fakakaukau ko eni. Ke te reni ʻi ʻAositelēlia ni, kuo pau ke ʻi ai hoto hisitōlia rent ʻo kita. Pau ke ʻi ai hoto hisitōlia rent. Ke sio ki ai e landlord mo e agent ko ia, naʻa te rent faitotonu he taʻu ʻe fiha, pea te nau falala mai kia kita, ke ʻomai e fale ko ia ke te nofo ai. Taimi ʻoku hiki mai ki heni. Teʻeki ke rent ia ʻAositelēlia ni. Teʻeki ke haku ʻakauni ʻAositelēlia ke haku silini ai ke falala mai e tokotaha ko eni kiate au. Kiate au, ko e fakatātā eni ko ē ki he meʻa ko ē, ko e ngāue lelei, ko e pea fakapaleʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha felāveʻi ʻeku ngāue naʻe fai ʻi Nuʻusila, mo e monūʻia hono ʻomai, ko e ʻouna ko eni ko e pule pangikē, Westpac. ʻOku ʻikai ke ʻilo, ko ʻene foʻi talamai kiate au, ko ʻeku sio pē au kuo haʻu mei Nuʻusila, pea u falala atu pē au kia koe. Ke haʻu nofo ai. Fanongo ki he fakakaukau ko eni. ʻA ia, ko e mafai ko ē ke ʻomai ko ē pale ko ia, ʻoku ʻi he tokotaha ʻouna pē. Ko ia pē ʻoku fai tuʻutuʻuni ki ai. Pe naʻe sio haku lēkooti ngāue ʻi hoku ʻapi, pe naʻe sio haku silini pe ʻikai, ʻoku kei mafai pē ia ke ne ʻomai e monūʻia ko ē kiate au. ʻOku pehē ʻene moʻui taʻengata. Ko e moʻui taʻengata, kuo ʻosi teuteu ia ʻe he ʻOtua, ko e pale ia, pe ko e monūʻia ia ʻo e taha kotoa pē, ʻOku ne maʻu ʻa Sīsū. Fanongo mai ko e kiʻi lau atu fakakaukau ko eni pea u toki hoko atu pē. Hepelū vahe 12 veesi 1 mo e 2. Ko ia ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu ʻi he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi pehē, ke tau siʻaki foki ʻa e meʻa mamafa kotoa pē, mo e angahala ʻoku tau moʻuangofua ki ai, pea tau feleleʻi he fakakukafi ʻa e fakapuepue kuo taʻofi ʻi hotau ʻao, ʻo sio pē kia Sīsū ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. ʻA ia naʻa ne kātaki ʻa e pekia ʻi he ʻakau, ʻo ne taʻetokanga ki he fakamā, ko e meʻa ʻi he fiefia naʻe tuku ʻi hono ʻao, pea kuo nofo eni ʻi he nima toʻomataʻu ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Fanongo mai ki heni. Tā ko ē ko e pale ko ē ʻoku teuteu ko ē ke foaki mai maʻa e Kalisitiane, maʻa koe mo au, ko e ngāue ia ʻa e tama kehe. Ngāue ia ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ou saiʻia he fakakaukau ko eni. Naʻa ne kātaki ʻa e fakamā. ʻO ne fuesia e mamahi. ʻOku ʻi ai pē hotau fatongia, ʻe tangataʻeiki palesiteni. Kau fanongo, ʻi ai pē hotau fatongia. Ka ko hotau fatongia ʻoku tala mai ki ai, tau sio pē kia Sīsū. Pea tau fakakukafi he fakapuepue. Mālie, mālie ia lahi ʻaupito ʻaupito e fakakaukau ia. Naʻa faifai ange ʻoku ou fakakaukau ko ʻeku faifekau, it's a work that qualifies me ke foaki ko ē moʻui taʻengata. ʻIkai. ʻOsi fai e foʻi ngāue ko ē fai ʻe Sīsū. Ko e foʻi fatongia naʻe ʻuta mai he veesi. ʻUluaki ko ʻeku sio pē. Pea u fakakukafi. ʻOku ou saiʻia he ngāue ke fakakukafi, ʻe tangataʻeiki palesiteni, mahino mai, ʻoku ʻi ai e faingamālie ke tau kiʻi homo ē, tau kiʻi tō ē, tau kiʻi haʻulu ē. Ka ʻoku ʻikai ke tau nofo ai. Naʻa fakakaukau he kau fanongo ko ʻetau lotu pē pea smooth e meʻa kātoa. Ko ʻetau lotu pē pea tau automatic pē. ʻIkai. Tala mai ia, tau sio pē kia Sīsū pea fakakukafi. He naʻa ne kātaki e ngaahi mamahi, kae ʻomi e pale ko ia maʻa koe mo au. Kiʻi fakaʻosi atu he veesi ko eni ʻi Loma vahe 11 veesi 6. Loma 11 veesi 6. Pea kapau ʻoku ʻi he ʻofa, pea tā ʻoku ʻikai ke ʻi he ngaahi ngāue. Ka ʻikai pea ʻoku ʻikai kei ʻofa ʻa e ʻofa, pea kapau ʻoku ʻi he ngaahi ngāue ia, pehē ʻoku ʻikai kei ʻi ai ʻi he ʻofa ia. Ka ʻikai, tā ʻoku ʻikai kei ngāue ka ko e ʻofa pē. ʻA ia ko e monūʻia pe ko e pale ko ē moʻui taʻengata. Kau fanongo. Monūʻia ka ko koe mo au. ʻĒmeni. He kuo tau entitle tautolu ki he pale ko ia. Ko e meʻa pē eni ʻoku toe ke ke loto ki ai. Ke foaki atu e pale ko ia maʻau mo au. ʻE, tangataʻeiki palesiteni, ʻai pē ke hoko atu naʻa fuʻu lōloa, naʻa pehē he meʻa ʻoku malangalanga atu ʻa e foʻi konga ko eni kae hoko atu pē, ʻoku hikihiki pē fakakaukau e lēsoni. ʻOku ʻomai pē fakakaukau e lēsoni ke tau hikihiki atu pē ngaahi talanoa ke toe loloto ange. ʻI he ʻaho Mōnite ʻoku talanoa ki he moʻui taʻengata. Naʻa tau ʻosi kiʻi lave mai pē ki ai. Ka kātaki mo tangataʻeiki palesiteni ʻo talanoa mai ange ki he fili ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ki he tangata pea mo e fefine kotoa pē. Mālō. Mālō ʻaupito faifekau. Ko e kapau naʻa tau fanongo lelei pē ki he fakamatala ʻa faifekau, kuo ʻosi hanga ʻe faifekau ia ʻo fakamaʻalaʻala mai ʻa e moʻui ko eni, moʻui taʻengata kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakapaleʻi ʻa kitautolu. Ko e faʻufaʻu foki ʻa e ʻOtua, ʻa ko e meʻa naʻa ne lave ki ai. Ko e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua ia ke tau maʻu e moʻui taʻengata. Taimi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo faʻu e tangata he kamataʻanga, ko ʻene palani ʻana ke tau maʻu e moʻui taʻengata. Hū mai e angahala ia ʻo ne hanga ʻo maumauʻi ʻa e foʻi faʻufaʻu ko eni. Ka naʻe ʻikai ke ngata e ʻofa ʻa e ʻOtua ia. Naʻe ʻikai ke ʻosi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ia. Naʻe kei ʻofa pē ʻOtua ia kitautolu ia, pea ne loto ke ne hanga ʻo fai e feilaulau ko hono ʻuhinga ke lava ke tau toe maʻu ai pē moʻui taʻengata, ē? ʻOku ʻi ai e ngaahi veesi ʻoku ʻomai he konga ko eni, ngaahi veesi ʻiloa, ē, tohi ʻa Loma vahe 6, pea mo e veesi hono 23. Fakamanatu mai kitautolu, ko e totongi ʻo e angahala ē ko e mate. Ka ko e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua ia, ko e moʻui taʻengata ʻoku fou mai kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu mai kitautolu, ko ʻetau angahala, ko hono nunuʻa ke tau mate. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fakafou mai ʻia Sīsū Kalaisi, ke ne hanga ʻo totongi ʻetau angahala, kae malava ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Veesi ʻiloa taha ʻi he moʻui faka-Kalisitiane, tohi ko ē ʻa Sione vahe 3 pea mo e veesi hono 16. Naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki he māmani ko eni, naʻa ne hanga ʻo foaki ai ʻa hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ke ne hifo pea ke ne hanga ʻo totongi ʻetau angahala, ko hono ʻuhinga ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu e moʻui taʻengata. Meʻa ne ʻosi lave pē ki ai ʻanenai ʻa e faifekau, ʻa e nunuʻa ʻo ʻetau ngaahi angahala ko e mate. Ka kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ʻofa, ʻo ne ʻomai kiate kitautolu ʻa e faingamālie ke tau toe maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e pole ko ē kiate kitautolu ʻomai he toe fakaongo mai he tohi ko ē ʻa Siosiua vahe 24 pea mo e veesi hono 15. Ka kitautolu ke tau fai e fili he ʻaho ni. Ke tau fai e fili he ʻaho ni. Pe te tau fili ʻa Sīsū Kalaisi pea mo e ʻofa ko eni kuo nau hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ke malava ke tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Pe te tau hanga ʻe tautolu ʻo fakafisingaʻi ia. Ka ko e fili ko ia, ko e fili kuo pau ke tau fai he ʻaho kotoa pē. ʻI he ʻaho kotoa ʻetau hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku ta nofo pea mo Sīsū Kalaisi, ʻoku ta hanga ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻeta tui. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ia ʻoku haʻana e moʻui taʻengata, ne hanga ia ʻo foaki ia kiate kitaua ia. Ē? Hanga ia ʻo foaki ia kiate kitaua. Kole pē ki he faifekau ke ne hokohoko atu ai pē ngā ko eni te ʻomai ha ngaahi fakakaukau toe loloto ange. Hangē ʻoku ngali fakailifia e mahino kiate kitautolu, ko e moʻui pē pe ko e mate ʻa e foʻi fili ko eni ko ē naʻe tuʻuaki mai ko ē ʻe Siosiua ʻi heni, ē. Ko e hā nai haʻo faleʻi ʻi he fili ko eni mahuʻinga ʻoku fai ʻe he tangata, ko hoʻo fili ʻa Sīsū Kalaisi pea ke maʻu e moʻui taʻengata, pe ko hoʻo fili ʻikai ke ke kau mo Sīsū Kalaisi, pea ke mate taʻengata ai. Mālō ʻaupito tangataʻeiki palesiteni e fakakaukau. He ko e foki tokolahi foki heʻetau moʻui. ʻOku nau fakakaukau. Kapau ko e moʻui ʻoku ua pē. Ko e hala fononga ia. Ko ʻetau himi mahalo ko e 133. Ko e hala ʻe ua ke ke fili. Hala ki he moʻui, hala ki he mate. Fili, fili, fili ʻa Sīsū ka ke moʻui. ʻA ia kapau ko e fakakaukau leva, pea pehē leva e tokolahi ia. ʻŌ, ʻikai ke u fili au ia. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ko e taʻefili. Ko hoʻo fili pē. He ko e mahino pē ʻoku ʻikai te ke fili ʻa Sīsū, ko e mate ia. Ka ko hono fakaloloma eni ʻe palesiteni, he ʻoku pehē ni. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa te u fili ai ki he mate, lolotonga kuo u ʻosi sio ʻo ʻilo e moʻui. Teʻeki ke u aʻu au ki he mate. Teʻeki ke u sio pe ʻoku fēfē mate. Teʻeki ha tangata moʻui ʻe sio pe ʻoku fēfē mate. ʻOku tau ʻosi sio tautolu ki he moʻui. Tau aʻusia ʻe tautolu e moʻui. In my right mind, my right thinking, why should I decide to choose mate? ʻOku unknown e moʻui ʻa ko ia kiate au. He ko eni ʻoku talamai ʻe Sīsū, fili au, ka ke maʻu e moʻui. Pea ko e faʻahinga experience ko ē ʻo e life now, it will be much more Jesus. He ko pehē ni, masi, ʻoku ʻi ai e faʻahinga fakalata mavahe ia ʻo e moʻui he taimi. Tau fakatātā pehē ni. Te moʻui ko ē kimuʻa ʻia Sīsū, hangē ko ʻoku nonga pē meʻa kātoa ia, ʻoku ʻikai pē ke te hanga kita ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ha faʻahinga meʻa ʻe tautungaki e fononga. Ko e taimi ko ē ʻoku te hiki mai ko ē moʻui mo Sīsū, ʻia Sīsū, ʻoku te fakatokangaʻi ʻe kita ia, tā ko ē ko e foʻi hala ko ē naʻe afe. Tā ko ē ko e foʻi tuliki ko ē ʻoku ngata, ʻoku teleʻa. Tā ko ē ʻoku ʻamanaki ke faingataʻa. ʻOku sio kita kuo ua e vahaʻa hala ia. Naʻa ku fai e kiʻi vahevahe he tohi ko ē ʻa Kolose. Kolose vahe 1, vahe 2, vahe 3. ʻOku ou lolotonga fakaʻosi taimi ni vahe 3 mo vahe 4, he Sāpate kotoa pē homau kāingalotu. Pea naʻe ʻi ai e meʻa mahuʻinga ʻoku ou hiki mei ai, ko Kolose vahe 1, ʻoku ou fakamāʻopoʻopo ʻa Kolose vahe 1 ʻo pehē ni. Moʻui ʻia Sīsū. Ko Kolose vahe 2 pea fakamāʻopoʻopo pehē. Aka ʻia Sīsū. ʻA ia kapau leva e fakakaukau, pea u haʻu ko ē ki he vahe 3, pea pehē leva ko ē ʻo fakamāʻopoʻopo vahe 3. Teʻeki ke mau ʻosi vahe 3, kae pehē ni ʻo fakamāʻopoʻopo Sīsū. E vahe 3. nofo ʻia Sīsū. ʻA ia ko e taimi ko ia, kuo fai tuʻutuʻuni, ʻa ia ko e moʻui, kuo fai tuʻutuʻuni leva Sīsū kia kita. ʻOku te kei ilifia koe ki he mate, he ʻoku ʻikai te te ʻilo ʻe kita ia ko hai ʻoku fai tuʻutuʻuni ʻa kita. ʻA ia naʻe kei lea ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga, Sione 14 veesi 2 ki he 3. ʻOua naʻa mamahi homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. Sai, fakapulipuli eni. Fakapulipuli eni he ʻikai ke tau mamahi, ʻikai ke tau ilifia ai. Fakapulipuli eni he ʻikai ke tau manavahē ki he mate. He kuo tau maʻu e moʻui. He ʻoku tau tui ki he ʻOtua. ʻOku ke tui ki he Fakamoʻui ʻa Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe he ʻipiseli ko ē ʻoku ne maʻu e ʻAlo, ʻoku ne maʻu e moʻui taʻengata. Faingofua. Ko e hā e meʻa ʻoku te toe fili ai ki he mate ʻoku teʻeki ke te ʻiloʻi. Kae tukuange e moʻui ʻoku te sio ki ai. ʻAni Palesiteni, ko e kau ia. Mālō ʻaupito e ngaahi fokotuʻu fakaʻofoʻofa. Ko e kei ilifia pē ko e ʻikai ke tau tui kia Sīsū Kalaisi, ē? ʻĒmeni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ka hoko atu pē ki he konga hoko, Faifekau. Konga hoko foki he ʻaho Tūsite ʻoku tau ako ai ki he Selusalema foʻou. Kiʻi talanoa mai ange ki he talaʻofa ʻoku tau aʻusia he hēvani foʻou ko ia. Te u kiʻi vahevahe atu ʻo vave ʻaupito, ʻaupito pē, ʻAi Palesiteni mo e kau fanongo, ʻi he vahe 21 ko Fakahā, ē. He kiate au, hangē ni ha faʻahinga, hangē ni hano advertise mai e puleʻanga ʻo e langi. Hangē ni hano showcase mai ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu ke te ʻuna loto mo ʻamanaki ki ai. Naʻe ʻi ai hoʻo meʻa ʻanenai, Tangataʻeiki Palesiteni, ʻo pehē, he monūʻia kapau ko ʻete hū atu pē ki langi ʻoku talamai ʻe Sīsū ko ho fale. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia. Te ke nofo he fale naʻe ʻikai te ke langa, te ke kai he ngoue naʻe ʻikai te ke tō. Hanga leva ʻe he, ko saiʻia ke ngāue kia Sione ko e ʻaposetolo ka ko e ʻofaʻanga ʻo Sīsū. Hanga ʻe Sione mei he motu maka ko Pātimosi, he meʻa hā mai, ʻo showcase mai ki hoku ʻatamai tangata, ke u manako, ke u saiʻia, ke u vivili, ke u hoholi, ke u maʻu ʻa e Selusalema foʻou. Pea ko e kamata ko Sione ʻoku pehē. Pea ko au Sione ne u mamata ki he kolo māʻoniʻoni ko Selusalema foʻou ʻoku ʻalu hifo mei he ʻOtua ʻi he langi. Kuo teuteu ʻo hangē ha taʻahine kuo teu ki hono ʻeiki taʻane. Pea ne u fanongo ki he leʻo lahi mei he langi ʻoku pehē, vakai, ko e fale fehikitaki ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he kakai, pea ʻe nofo ia mo kinautolu, pea te nau hoko ko hono kakai, pea ʻiate kinautolu ʻa e ʻOtua ko honau ʻOtua. Sai, ko e konga, ko e meʻa ʻuluaki eni ʻoku ou ʻosi manako ai au ki he Selusalema foʻou. Tau ngāueʻaki foki e foʻi lea ko e manako ko e ʻuhinga ko ʻete saiʻia, pe ko e hā e meʻa ʻoku ne ʻave ʻete tokanga, ē, hangē ko koe, manako koe he nofo lalotonga, saiʻia ai pē koe he nofo lalotonga, mālie ai pē koe ki he kau lalotonga, ko e tau ngāue, hūfanga pē fakatapu kae. ʻA ko e vahevahe pē foki ke mahino e fakakaukau, ē. Ko ʻete manako ko ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻave ki ai ʻete tokanga. Ko e fakakaukau mai Sione ko eni, ʻoku ne ʻosi maʻu ʻeku tokanga. He ko eni ʻoku ne talamai. ʻOku talamai, talaange ʻe Sīsū ki he kau ākonga, ʻoku lelei ke u ʻalu kae haʻu hoku fetongi, ʻe ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ia. ʻOku kehe eni ia. Talamai ʻe Sione ia, ʻalu hifo Selusalema foʻou, ʻoku ʻi ai e fale fehikitaki. ʻA ia ko e hanga kiʻi simplify atu he ʻoʻua translation ni. ʻOku ʻafio ai e ʻOtua. Mālie. Pea kapau ʻoku ʻafio ai e ʻOtua, masiʻi, ko e hā e meʻa te u fie ʻalu lahi taha ki he langi kau sio kia Sīsū. Ke u sio ki he ʻOtua. Pea ko hono talamai ʻe Sione, ʻe hoko ia ko hoku ʻOtua, pea te u hoko au ko hono kakai. Ko hono fakamoʻoni eni e monūʻia. Ko e faʻahinga meʻa eni ʻoku ʻikai ke ne toe lava ke taʻofi kitautolu heʻetau fai ko ē lotu. He ʻoku tau ʻānaua, masiʻi, ko ʻetau fakaʻamu, ko ʻete ʻalu ko ē ki heʻete Tamai ʻoku te sio mata ki ai. ʻO kole ha faʻahinga meʻa ki ai. Kapau ʻe ʻikai mai ʻete Tamai ʻoku faingataʻaʻia pē he ʻikai, ka ʻoku fakaʻamu ia ke ne maʻu e meʻa ko ē ke ʻomai. ʻOku ʻikai ke u faʻa tatali au ke u aʻu tonu kia Sīsū, ki heʻeku Tamai, ki he ʻOtua. Ke u sio ange ki he faʻahinga fokotuʻunga. He ko hono talamai, ʻe ʻi ai, ko hono fale fehikitaki, ʻoku talanoa ki ai Fakahā, ko e ʻafioʻanga. Kiʻi hoko vave pē ʻe Palesiteni, fakamolemole ka kiʻi hoko atu e fakakaukau. Ke aʻu ki he veesi 4 he ʻoku ou saiʻia. He ko e meʻa ʻoku tau kei fehangahangai ai mo e faingataʻa e moʻui ko eni. ʻOku teʻeki ai ke tau fakanonga ʻetau moʻui, koeʻuhi, ʻoku tau kei tālafili he anga e nofo ko eni. Fanongo mai. Veesi 4. Pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua e loʻimata kotoa pē mei honau mata, pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate, pe ha ongosia, pe ha tangi, pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mamahi, he kuo mole atu ngaahi meʻa ʻi muʻa. Lele fanga kiʻi laivi he taimi na, Palesiteni, ʻoku lele fanga kiʻi laivi, every now and then, ʻoku maʻu faingamālie ʻoku hū atu kiʻi laivi. ʻO taimi, siʻisiʻi pē ka ʻoku maʻu miniti pē 10 mei he 15. ʻOku nofo taimi ni ʻo fakamatala, ʻo talatalanoa ʻi he tōʻonga moʻui ʻa e tamai, faʻē, fānau. Pea kuo ʻosi lave atu ki he tōʻonga moʻui ʻa e fānau. Pea ko e tōʻonga lele ni he tamai, ʻoku meimei aʻu ki he tōʻonga moʻui ʻa e faʻē. He nofo fāmili. Ka ko e fakakaukau ʻoku ʻi ai e faʻahinga tailiili, ē? Lahi e ngaahi tuʻunga ʻoku hoko ai e loto mamahi. Kia tautolu. Tau mamahi he mate, koeʻuhi ko e māvae. Tau mamahi he nofo mavahevahe, koeʻuhi ko e māvae. Fanongo mai ki he fakakaukau ko eni. ʻOku holoholo ʻe he ʻOtua hotau loʻimata. Pea pehē leva ia. Pea heʻikai toe ʻi ai ha tangi, heʻikai toe ʻi ai ha mate, heʻikai toe ʻi ai ha māvae. ʻOku ou lolotonga ʻi ʻAositelēlia au he taimi ni, Palesiteni, ʻoku ʻikai ke u tangi au ia, hanga pē fakamatala. ʻOku ʻi Nuʻusila hoku mali ʻoku he taimi ni. ʻOku ʻikai ke u faʻa tatali au, heʻikai toe ʻi ai ha māvae. Pea ko e fakamoʻoni ia kiate au. Fakapulipuli. Ko ʻeku tui, fakamamaʻu, fakakukafi. Ko Selusalema foʻou, ʻaʻaku ia. Pea ko e fakakaukau ia, ʻoku ou fokotuʻu ke fai ki ai e fakakaukau ko ē, ʻi he konga ko ia. Te ke tānaki pē fakakaukau ē, mahalo te ke nofo pē he hoko pē fakakaukau tatau ka ke kiʻi vahevahe mai he tohi Fakahā vahe 21 veesi 8. ʻOku lisi ai ʻe he ʻaposetolo e ngaahi angahala ʻoku fai ʻe he kakai ʻoku ʻikai ke nau hū ki he Selusalema foʻou. Fakamatala mai ange, ko e hā e ʻuhinga ʻoku hao ai e niʻihi kae mate ai e niʻihi, lolotonga ko ia ʻoku nau fai pē angahala tatau. ʻIo. Mālō ʻaupito, Faifekau. Mālie ʻaupito hoʻo ngaahi fakamatala hono tuʻuaki ʻa e Selusalema foʻou. Ka ʻoku mālie ʻa ʻenau kiʻi fakamatala fakaʻanenai ki he fuʻu ʻapi foʻou, ē? Ngaahi ʻū material things. Ka ʻoku mālie ia hoʻo hanga fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e faingamālie te tau maʻu ke tau feʻiloaki ai pea mo Sīsū Kalaisi, ē? ʻA hotau ʻEiki Fakamoʻui naʻa ne hanga foaki ʻene moʻui, kae malava ke tau maʻu ai e moʻui taʻengata, ē? Ka ko e moʻoni ia ko e meʻa ia ʻoku tau ʻuna loto ki ai ke tau feʻiloaki ai pea mo hotau ʻEiki Fakamoʻui, ē? Kau fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko e veesi ko ena naʻa ke u kiʻi lau atu pē muʻa e veesi ko eni, ne hanga fakamatalaʻi mai ngaahi ʻū angahala lahi ʻaupito. ʻA e, ne hanga fakamanatu mai ngaahi ʻū meʻa te ne hanga taʻofi kitautolu mei he maama ko eni, veesi hono 8. Pea hono fakalea, ka ko e lotofoʻi. Ko e ngaahi ʻū tōnounou eni ʻoku fakamatala mai. Ka ko e lotofoʻi, mo e taʻetui, mo e fakalielia, mo e kau fakapō, mo e kau feʻauaki, mo e kau fiemana, mo e kau tauhi tamapua, mo e loi kotoa pē, ko honau tofiʻa ʻoku ʻi he ano ʻoku vela ʻi he afi mo e sūlifa, ʻa ia ko e mate ʻanga ua ia. Tau ʻilo foki ko e mate ʻanga ua, ko e mate taʻengata ia. Ko e ngaahi ʻū angahala ko eni ko ē naʻe fakamatalaʻi mai heni he veesi ko eni kiate kitautolu, talamai kiate kitautolu ia. Ko e ngaahi ʻū angahala ko eni, ʻe te nau iku kātoa ki he mate taʻengata. Pea ko hono fakalilifu ko e ngaahi ʻū angahala ko eni ʻetau sio ko ē ki ai. Ko e ʻi ai pē ngaahi ʻū meʻa heni ʻoku tau fekuki mo ia ʻi he ngaahi maama ko eni. Ka ʻoku hangē pē ko e ngaahi palōmesi naʻa ta lau ʻanenai, ko e moʻui taʻengata ko e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua ia. Ka ʻoku fakamanatu mai kiate kitautolu he tohi ko ia ʻa ʻEfesō, ē? Tohi ko ia ʻa ʻEfesō, pea mo e vahe hono 2, veesi hono 8, pea mo e veesi hono 9. Ne talamai kiate kitautolu, he ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa, pea ʻi he tui, pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ʻi he ngaahi ngāue, telia naʻa polepole ai ha tangata. Naʻa ke kiʻi fakamatala mai ʻanenai ki heni, Faifekau, ʻa e moʻui taʻengata ia, ko e moʻui taʻengata ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua pē, ne hanga ia ʻo foaki kiate kitautolu. Ka ʻoku mālie ia he lau ko ena e veesi, ka ʻoku kiʻi mahino e anga he lea fakapapālangi ne hanga ʻomai kiate kitautolu. For it is by grace you have been saved through faith. ʻOku fakafounga mai hono fakamoʻui kitautolu he ʻofa ʻa e ʻOtua, ka ʻoku fakafounga mai heʻetau tui ko ia. Kuo pau pē ke tau tui tautolu ia kia Sīsū Kalaisi ia. ʻOku tui he ngaahi lēsoni mai, ngaahi kuata ko ē naʻa tau ako ai ko hono fakamatalaʻi ʻa e ʻuhinga e tui ko eni kia Sīsū Kalaisi. Mo hono tali ko ē ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu. ʻA ia ko hono faikehekehe ia ko ē. Neongo ko kitautolu kātoa ko eni ʻoku tau fou kotoa he ngaahi angahala ko ē ʻoku fakamatala mai he tohi ko ē ʻa Fakahā, vahe 21 pea mo e veesi hono 8 naʻa ku lau atu ko ē ʻanenai. Ka ʻoku tala mai kitautolu, ko e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua moʻui tangata, ʻe malava ʻo foaki ki he taha kotoa pē, ka ko kinautolu pē ʻoku nau hanga ʻo tali ia ʻi heʻenau tui kia Sīsū Kalaisi, ko kinautolu ia te nau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fakafalala heʻetau ngāue, he ʻoku tau kei tō pē he ngaahi angahala ko eni. Ka ʻoku ʻomai ʻa e foaki ʻofa ko eni ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, fakafounga mai ʻi he foaki ko ē ʻa e moʻui feilaulau ʻa Sīsū Kalaisi. Te ne hanga ia ʻo fakapaleʻi ʻa kinautolu ʻoku nau tui, ʻa kinautolu ʻoku nau tui ki he ʻOtua. Te nau hanga ʻe nautolu ia ʻo maʻu ʻa e fakamolemole ʻo ʻenau angahala, pea nau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata ko eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. Hoko atu ai pē ʻe Faifekau ki he konga hono ʻi he ʻaho Pulelulu. ʻI talanoa mai ange ki he ngaahi fakaʻilonga ʻo e ʻaho fakaʻosi, pea mo ʻene felāveʻi, pea mo e talanoa ʻo e tangata tufa talēniti. Mālō ʻaupito ʻe Palesiteni, kae hoko atu e fakakaukau ē. Mahalo faʻa fetoʻoaki pē he tokolahi, mahalo ʻetau ako folofola, ʻa e fakakaukau ko ē, ki he talanoa ko ē. Ko eni. Lave mai e fakakaukau moʻui he kelesi, ka kuo pau ke ʻi ai e tui. Lekooti ko ē Mātiu vahe 24 veesi 3, lolotonga ʻi he moʻunga ʻŌlive ʻa Sīsū, totolo mai e kau tangata ʻo fakafehuʻi kia Sīsū, ke fakahā ange e fakaʻilonga ʻo ʻene toe foki mai. Sai, ka fanongo atu faingamālie, lau ē ko e vahe 24, aʻu atu ki he vahe 25. Ko e vahe 25 leva, hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakatātā ʻaki. Te u kiʻi feinga pē, Tane Palesiteni, ke kiʻi vahevaheʻi ange ʻa e kelesi pea mo e tui. Koeʻuhi ko e talanoa ko eni e tufa talēniti. He ʻoku fakatātā ʻaki ʻe Sīsū ʻa e mahino ʻoku tatau e puleʻanga ʻo e langi mo ha tangata naʻe fononga ki ha fonua mamaʻo, pea ne hanga ʻo tufa e talēniti ʻe nima, ua mo e taha. Koeʻuhi ko e meʻa mai e kau taukei folofola. ʻOsi meaʻi mo toe talanoa. Foki mai e tangata tufa talēniti, ngāueʻi he ua, ʻikai ke ngāueʻi he taha. Sai, ʻoku ou feinga ko eni ke u talanoa he fakakaukau e kelesi, pea mo e tui. Naʻa ke lave tohi ʻa ʻEfesō ʻanenai, naʻa ke meʻa mai tohi ʻa ʻEfesō vahe 2 veesi 8. Talamai, ʻoku tau moʻui ʻi he tui ka ʻikai ʻi he ngāue telia naʻa polepole ai ha taha. Ko hotau fakamoʻui ʻoku fai ʻaki he kelesi. Sai, ʻa ia ko e anga eni ʻoku sio. ʻA ia ko e kelesi ē. Ko e ʻOtua ia. And he is forever there. ʻOku ʻi ai pē ia every single day. ʻOku ʻi ai e kelesi ʻa e ʻOtua. But to a human being like me, heʻikai ke lava au ia ʻo connect. Heʻikai ke u lava au ʻo ala hake ki he kelesi ʻa e ʻOtua. Neongo ʻene ʻi hē. If I don't have faith. I must obtain a faith in order ke connect. ʻOku ou faʻa hanga ʻo ngāueʻaki e fakakaukau eni. Faith is the unseen hand of humanity, of mankind. Reaching out ke connect ki he unseen hand ʻo e ʻOtua ko e Christ. Pea ko ʻene hoko ē ko e moʻui. Sai, ko e hā ʻene felāveʻi mo e talanoa ko eni e tufa talēniti. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau pehē, maʻu he ʻe nima mo e tolu, mo e ua ʻa e monūʻia he naʻa na ngāue naua. ʻIkai. Ka ʻikai ke maʻu he talēniti ʻe taha e monūʻia he koeʻuhi naʻe ʻikai naʻa ne tanu ʻe ia. Naʻe fakahā ʻe he nima mo e ua, ʻa ʻena maʻu e kelesi, ʻaki e exercise ʻena faith. Kuo na moʻui. Ko e taimi ko ē ʻoku te maʻu ai e Christ ʻa e ʻOtua, kuo te fakamoʻui kita. Pea ko ʻene moʻui ko ia, because you have faith, ʻe consistent leva ʻa e multiply ʻa hoʻo moʻui ko ia. He ko Sīsū ia ʻoku moʻui ʻia koe. Kapau ʻoku ʻi he kelesi ia, pea ʻoatu ia kia koe ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo tui, ʻe ʻi ai pē kelesi ia, he ʻikai pē ke tupu ʻa e meʻa ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua, he ʻoku ke tanu ia koe. So ko e ʻuhinga naʻe talaange ko ē ʻe he ʻOtua, manatuʻi ʻetau veesi tefito. Mātiu 25. Koeʻuhi, ʻe ui koe ko e tamaioʻeiki lelei mo angatonu, he ʻoku ke faitotonu he meʻa siʻi, pule koe ki he meʻa lahi. Ko au ia ʻoku fair ʻaupito, ʻaupito pē ʻOtua ia ʻe Palesiteni. Kau fanongo heʻetau nofo ko ē he māmani ko eni. ʻOku ne ʻomai kia tautolu e meʻa tatau pē ki hotau tufakanga mo ʻetau malava. Pea ne toe ʻomai mo e ability ke tau exercise ʻaki e faith ko ia, ke fakamahino ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke te u ʻai e fakakaukau, mahalo sai taha pē ke hanga ʻo ʻai pehē. ʻO ua translation ni pē. ʻOku ʻikai ke u ngaahi pola au ia ke u maʻu e moʻui. Ko ʻeku ngaahi pola ʻaku ia, he kuo fakamoʻui au ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke u ngaahi pola au ia ke fakapaleʻi au. Ko ʻeku ngaahi pola ʻaku ia, he ʻoku ou anuanu au he pale kuo fakakoloa ʻe he ʻOtua. Toki hangē pē ko e lau ko ē ʻetau ngaahi malanga ko ē ʻetau fanga kui, ʻa moutolu hono fakalahi. Kae hoko atu e fakakaukau tangataʻeiki Palesiteni. Veteki mai ange ha ngaahi lēsoni ʻoku tau lava ʻo ako pea mei he sevāniti naʻe ʻalu ʻo fufuuʻi ʻa e talēniti. Mālō ʻaupito Faifekau, ka ʻoku loloto ʻaupito e anga hoʻo veteki ʻa e tufa talēniti, ʻa e tama naʻe ʻi ai ʻene nima pea mo e ua, hoʻo anga ʻo fakamatalaʻi mai, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko e fakakaukau mei he tokotaha naʻe taha pē ʻene talēniti. Pea ʻikai ke ʻalu ia ʻo ngāue, ka ʻalu ia ʻo fufuuʻi, ē? Pea ko e anga pē eni e fakakaukau, pea ke toki tānaki mai pē ki ai Faifekau ha ngaahi lēsoni ʻoku ke maheni mo ia ki he fakakaukau ko ia. Ka ko e kiʻi fakakaukau ko ē he tokotaha ko eni, anga ko hono ʻomai he lēsoni. Mahalo pē naʻe fakakaukau e tokotaha ko eni ki heʻene kiʻi talēniti ko e taha pē. Pea ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ia. He ʻikai ke ʻi ai haʻane kaunga lahi ʻana ia ki he tokotaha ʻoku haʻana talēniti ia ko e kiʻi tokotaha. Te ne hanga pē ʻo fakatokangaʻi e toko nima, e tokotaha mo e nima mo e ua. Ko e kiʻi talēniti ʻaku ia ʻoku siʻisiʻi ʻaupito ia he ʻikai ke. He faʻa pehē pē taimi lahi. Tau toki ʻoho pē hangē pē naʻa ke lave ki ai ʻanenai. Ko tau toki ʻoho pē ʻo fai ha faʻahinga meʻa, kapau ko e meʻa ko ē, ko e meʻa ʻoku lahi. Kapau ʻe ʻoatu kia koe ia ha kiʻi lakanga ia ʻoku siʻisiʻi ia, ʻoku ʻikai ke fuʻu fakatokangaʻi ia, pe ko e ngaahi lakanga ko ē ʻoku faʻa pehē lea fakapālangi behind the scene. ʻOku ʻikai ke ʻiloʻi mai ha taha ia. Te fakapikopiko kita pea ʻoku ʻikai ke te fuʻu motivate kita ke te ʻalu ʻo fai ngaahi ngāue ko ia, ē. He taimi lahi. Kae ʻoua pē ke tala mai kiate koe ke ʻalu ange ʻo fai ha ngāue ʻoku ngali lahi, fakakata ki he ngaahi hua eni. Kapau māsila ko e fakaafe atu ko eni ē ke ʻilo ʻe maʻu ai haʻo sila ʻoku lahi. Kuo ke haʻu ʻo fai malanga. Ka ʻoku ke ʻilo pē ko mau kiʻi siasi mautolu, ʻikai ke mau ʻai sila mautolu, ʻikai te ke lava mai koe ia ki heni, ē. Anga ko e fakakaukau. ʻIkai ko ha ʻai sila ia ko e anga pē eni e fakakaukau. Ko e taimi lahi tau faʻa sio ki he fanga kiʻi meʻa iiki ʻoku ʻomai he ko e talēniti foki eni ko hono fakafofongaʻi ʻa e ngaahi fatongia ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomai kiate kitautolu, ē. Ko e talēniti ko ia, ko e faʻahinga fatongia naʻe ʻoange ki he tokotaha ko eni ke ne hanga fakahoko. ʻOku ou pehē mahalo naʻe kiʻi fakakaukau e tokotaha ko eni, ko e kiʻi fatongia, ko e kiʻi fatongia siʻisiʻi. Kapau naʻe ʻomai kiate au ke u maʻu ha fatongia ʻoku lahi ange, he ʻikai ke u fakatamuluʻi ʻo ʻalu ʻo fufuuʻi, kuo pau pē ke u hanga ʻo fakahoko. ʻA ia ko e ngaahi lēsoni mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu. Pe ko e hā e kiʻi meʻa ʻoku ʻomai he ʻOtua ke ta ngāue ki ai. Pe ʻoku siʻi pe ʻoku lahi. ʻOku hanga he ʻOtua fakatokangaʻi ʻa ʻeta ngāue. ʻOku hanga he ʻOtua fakatokangaʻi ʻeta ngāue. Pea ʻoku mahuʻinga tatau pē ʻOtua ia ʻi he kiʻi ngāue ko e talēniti ʻe taha, pea mo e ngāue ko ē ki he talēniti ʻe nima. Ko e toe kiʻi meʻa ʻe taha ʻoku ou toe fie hanga ʻo toe toʻo mai pē mei he talanoa ko ia Faifekau, pea ke toki fakamāʻopoʻopo mai pē. ʻA e hala e anga e fakakaukau e tokotaha ko eni ki hono master, ē? Ko e taimi lahi, ko ʻetau ʻīmisi ko ē, pe ko ʻetau ʻilo ko ē ki hotau ʻOtua. ʻE malava pē ʻi he fehālaaki e anga ʻetau sio ko ē ki he kelesi ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ke ne hanga ia ia ʻo ʻai kitautolu ke ʻoua te tau hanga fai ʻa e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua, ē? ʻE malava ke ʻi ai e fehālaaki, totonu maʻu pē ke tau hanga fakapapauʻi ʻa ʻetau ʻilo ki he ʻOtua ʻoku tonu. ʻOku tonu e ʻilo ki he ʻOtua, he ʻoku tokoni ʻa e ngaahi ʻilo ko ia ki heʻetau ngāue ko ē ʻi he māmani ko eni. Ko e meʻa ia ʻoku tau fakahoko ai ʻa e ngaahi ako Tohi Tapu ko eni, ke lava ke ne tokoniʻi kitautolu ke tau hanga ʻilo e ngaahi fakahinohino ʻa e ʻOtua, he mahuʻinga ʻaupito ia. ʻI he mahuʻinga ʻaupito ke hanga ko ē ʻetau fakafeangai ki he ʻOtua. ʻE Faifekau, te u toe fakafoki atu pē kia koe ki ai, ke te hanga pē ʻo fakamāʻopoʻopo mai e tafaʻaki ko ia. Pea ʻosi pē ko ia pea ke hoko atu ai pē ki he ʻaho Tuʻapulelulu. ʻO ʻomai ha ngaahi fakakaukau ia, ʻoku ʻikai faingofua ʻa e fononga mei heni ki he langi, ē? Ko e hā nai haʻo faleʻi ki he pilikimi ko ia ʻoku tau fai he māmani ko eni? Kiʻi fakakaukau vave pē ke tānaki atu pē ki he fakakaukau ko ena ke ʻosi vahevahe mai kia Palesiteni. ʻOku ou mahuʻingaʻia hoʻo nofo ʻi he, hoʻo meʻa mai fekauʻaki pea mo e ʻiloʻi ko e tokotaha naʻa ne foaki e talēniti, ē? Mahalo kiate au ko e faʻahinga, ko e tuʻunga ʻoku totonu ke tau ʻi ai. We must somehow develop a relationship with Jesus. Ke maheni mo ia. Mahalo ko e foʻi lea ia, maheni mo ia. Faingofua ʻa e feohi ko ē mo ia. Pea ko ʻete ʻiloʻi ko ē ʻo e tokotaha ko ē ʻoku ne foaki mai, ko e hā e tauʻatāina ʻete ngāue. Kau he faingofua ʻetau ngāue. Tau fakatau pē, ma te u fakatuʻutuʻunga, pea ko e ke tau fakaanga tautolu ki he ilifia ko ē ʻa e talēniti ʻe taha. Ke tau fakaanga pē ʻene ilifia. He naʻe ʻikai mahalo ke maheni ia mo e ʻeiki. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ena, Palesiteni, ʻoku ʻi ai foki hoʻo kau ngāue. Mahalo ko e taimi ko ē ʻoku ke vakai atu ki hoʻo kau ngāue, pe ʻoku fēfē hoʻomou fetauhiʻaki, hoʻomou maheni. Mahalo ko nautolu ko ē ʻoku mou fuʻu maheni, fakamamaʻo ko hoʻo aʻu atu ki Vanuatu, mahalo ʻoku nau takai. Mahalo ko moutolu ko ē ʻoku mou maheni ange, ko ʻene ʻoatu ai pē hoʻo aʻu atu, nau. ʻA ia, ko e faʻahinga vāofi pehē, ko e faʻahinga relationship pehē. Ko te vāofi ko ē mo Sīsū, ko e hā e faingofua ʻete hanga ʻo ngāueʻi ʻete tui ko ia. Ko ʻete ngāueʻi, ko e utilize, mahalo hala foʻi lea ko e ngāueʻi. Utilize. Ko ʻete hanga fakaʻaongaʻi ʻa e tui ko ē ʻoku te maʻu ko ē ki he ʻEiki, he ʻoku te ʻosi ʻilo, ko e siana ʻofa, ko e siana tokoni, ʻe ʻi ai he faingataʻa. Pea kapau ʻe hoko ʻete utilize ko ē talēniti ko ia ʻo mole, he ʻikai ke tokangaʻi ki ai he naʻa ne ʻiloʻi naʻe fai ʻaki hoto lelei taha. Ka ʻoku assume pē foki e taimi ʻe niʻihi ʻetau tauhi vā ki he ʻOtua. Pea ʻoku fakamāmahalo pē ʻetau tauhi vā ki he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tau fakatōpikoi mo manavasiʻi ai ʻi hono fakatupu ko ē ʻo e ngaahi talēniti ʻo e ʻOtua. Sai, kau hoko atu pē ʻe Ngata Palesiteni ke fakakaukau, kau ha faleʻi mei heʻetau pilikimi ko ē he taimi ni ki he moʻui taʻengata. Lolotonga ʻetau ʻi he māmani, ē? ʻOku ou saiʻia ʻaupito ʻi he lave ʻa e ʻaposetolo ko Paula he tohi ʻa Loma vahe 8 veesi 16 ki he 18. ʻOku pehē ni. Pea ʻoku fakamoʻoni he Laumālie, he Laumālie pē ko ia, mo hotau laumālie, ko e fānau ʻa e ʻOtua kitautolu. Pea kapau ko e fānau, tā ko e kau hoko, ko e kau hoko ki he ʻOtua. Pea ko e kau hoko fakataha mo Kalaisi. ʻO kapau te tau mamahi mo ia, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e hākeakiʻi fakataha mo ia. He ʻoku ou pehē, ʻoku ʻikai ngali ke fakatatau ʻa e ngaahi māmani ʻo e moʻui ni, mamahi ʻo e moʻui ni, ki he nāunau ʻa ia ʻe fakahā kiate kitautolu. Ngaahi tuʻunga kehekehe pē ʻe tolu ʻoku ou loto ke u toʻo mai mei he fakakaukau ko eni. ʻUluaki, ko e laumālie tatau. Laumālie ʻOtua. ʻE Tangata Palesiteni, ʻoku ou faʻa lave ki he meʻa ko eni, ʻoku siʻisiʻi ʻaupito ʻaupito ʻetau talanoaʻi ʻa e pesinale laumālie ko ē ʻOtua. Kapau te tau talanoa, tau talanoa pē kia Sīsū. Tau talanoa pē, he ʻuhinga fakatapu, tau talanoa pē ki he ʻOtua ko e Tamai. Siʻisiʻi ke tau hanga ʻo fakamamafa heʻetau ngaahi talanoa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo, ko e fakamalava ko ē hotau ngafa ko ē ke tupulekina ʻoku fai ia he Laumālie. Pea ko e Laumālie tatau pē, naʻe palōmesi ko ē ʻOtua ki he kau ākonga. ʻOku lelei ke u ʻalu, kae haʻu hoku fetongi. Ko e Laumālie, ko e ʻOtua ia, pea ko eni leva. Pea ʻikai ke ngata pē heʻene hoko e Laumālie ko e fakamalava, talamai, ko e fānau hoko kitautolu. Fānau hoko kitautolu. Mo ko ʻetau nofo ko ē he nofo fakatonga ko hatau tukufakaholo. Ko e tukufakaholo, ko e koloa ko ē ʻa e tamai, ʻalu ki he fānau. Sio ko e tukufakaholo, ʻalu ki he foha lahi, ʻalu ai pē, ko e tukufakaholo. Ko eni ʻoku tala mai, ko e fānau hoko kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea kapau ko e fānau hoko kitautolu, talamai leva ia, tā ʻoku tau hoko fakataha mo Kalaisi. Talanoa ki he ʻAlo. ʻA ia ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ko e heir, ē? ʻOku tau, ʻa ia ko e he lea fakapālangi ko e heir. Ko e heir ko e tokotaha ʻoku entitled ki he faʻahinga tofiʻa mo e kelekele ko ē. ʻOku faʻa tala mai foki ko e kiʻi foha heni ʻoku faʻa talaange he mau kau ako Tohi Tapu. Masiʻi, tamasiʻi ni ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hoko ka. Ko e tā mai ʻapiako ia, ʻoku ke ʻalu ange sio, tā mai kau tama. Masiʻi, ʻe toe ʻalu hako e hopa ia ʻo Siaine, ʻe hopa pē, hopa. Sio ki he hoko, sio ki he meʻa ko e hoko. Taimi ko ē ʻoku tau maʻu e Laumālie, ko e fānau tautolu ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ʻoku tau hoko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku tau hoko. Ko e hoko ko ē ko e tatau. ʻOku tau tatau. ʻOku tau entitled ki he tofiʻa, ʻoku tau entitled ki he pale pe ko e monūʻia ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua ke foaki mai maʻatautolu ʻi he pilikimi ko eni. Fakakaukau fakakoloa ia kiate au. ʻAi Palesiteni, kiʻi fakaʻosi mai ʻeta lēsoni he ʻaho ko eni. ʻI he aʻusia ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻa e fakaʻosinga ʻo ʻene moʻui, ko e hā nai ʻene fakamāʻopoʻopo ki heʻene moʻui? Mālō Faifekau. Ko e foʻi konga ko eni ko e foʻi konga mātuʻaki fakamāfana ʻaupito te lau ʻa e fakaʻosi ko ē ʻa e ngāue ko ē ʻa Paula ʻoku ne ʻilo kuo vave ʻaho ko ē ke ui ai ʻe he ʻEiki ke ne mālōlō, ē. Fakamāfana ʻaupito ʻene fakamāʻopoʻopo ʻene moʻui ko ē ʻoku faʻa lau maʻu pē veesi ko eni ʻoku pehē, pehē ange mai ko e anga ʻene fakamāʻopoʻopo ko ē ʻetau moʻui, ē. ʻI he fakaʻosinga ʻetau moʻui. Ko e anga pē ʻo lau atu pē veesi, vahe 2 Tīmote, vahe 4 pea mo e veesi hono 6 ki he veesi hono 8. Pehē hono fakalea, he ʻoku ou tali pē ki hoku lilingi, pea ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻo hoku tukuange, ē. Veesi hono 7, kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo u tauhi maʻu ʻa e tui. Ngata ai, kuo hilifaki moʻoku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe foaki mai kiate au ʻi he ʻaho ko ia ʻe he ʻEiki, ko e fakamaau māʻoniʻoni, pea ʻikai kiate au pē, ka kiate kinautolu kotoa pē foki ʻoku ʻofa ki hono fakahā mai. Fakamāfana e lea, hangē ha lea māvae ʻa Paula he fakaʻosiʻosinga ʻene moʻui, ʻene hanga fakamāʻopoʻopo ʻa ʻene tauhi ʻa e tui, ʻene faitotonu ʻi he ʻOtua. Pea ne hanga fakapapauʻi ko e pale ko ē ʻoku hanga he ʻOtua ʻo teuʻi moʻona, ʻe ʻi ai e ʻaho, he taimi ko ē ʻe foki mai ai Sīsū Kalaisi, te ne hanga foaki ai e pale ko ia maʻana. Toe foki pē ki he tohi ko ē ʻa 1 Tīmote pea veesi hono 6 pea mo e veesi hono 6 ki he veesi hono 12. Toe fakamāfana pē pea mo e lau ʻa e vahe ko eni. ʻOku ou fie lau atu pē ke fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni. Veesi 1 Tīmote vahe 6 pea mo e veesi 6 ki he 12. Ka ko e anga fakaʻotua mo e loto fiemālie, ko e koloa lahi. Ko e ngaahi akonaki fakaʻosi eni ko ē ʻa Paula, ē. He naʻe ʻikai te tau ʻomi ha meʻa ki he māmani, pea kuo pau ʻe ʻikai te tau faʻa ʻave ai ha meʻa. Pea ʻi he tau, ʻi he veesi hono 8, pea ʻi heʻetau maʻu ʻa e meʻakai mo e kofu, ke tau fiemālie ai. Ka ko kinautolu ʻoku holi ke koloaʻia, ʻoku nau tō ki he ʻahiʻahi mo e tauhele, mo e ngaahi holi vale lahi, mo fakamamahi, ʻa ia ʻoku lōmakiʻi ʻa e kakai ki he malaʻia mo e mate fakaʻauha. Veesi hono 10. He ko e ʻofa ki he koloa, ko e tefito ia ʻo e kovi kotoa pē. ʻA ia ʻi he manumanu, feinga ki ai ʻa e niʻihi, kuo nau hē mei he tui, pea nau hokahokaʻi ki ai kinautolu ʻa e meʻa mamahi lahi. Ka ko koe ʻa e tangata ʻo e ʻOtua, ko kitautolu eni, puna mei he ngaahi meʻa ni, pea ke tuli ki he māʻoniʻoni, mo e anga fakaʻotua, mo e tui, mo e ʻofa, mo e faʻa kātaki, mo e anga vaivai. Veesi fakaʻosi, veesi hono 12. Tau ʻa e tau lelei ʻo e tui. Puke ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ʻa ia kuo ui foki koe ki ai, pea kuo ke fakahā ʻa e fakamoʻoni lelei ʻi he ʻao ʻo e fakamoʻoni tokolahi. Taha e fakamāʻopoʻopo lelei ʻe Paula ʻa ʻene moʻui, Mo ʻene akonaki kiate kitautolu. Kapau te ta fakakaukauʻi e ngaahi veesi ko eni naʻa tau lau fakamuimui mei he ʻuluaki Tīmote. Ko hono fakamāʻopoʻopo eni ʻo ʻetau lēsoni ʻa tautolu he kuonga ko eni. Ne hanga fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ke ʻoua te tau hanga ʻo tuku ʻa e koloa ʻo e māmani ko eni ko e meʻa mahuʻinga ʻi heʻetau moʻui. Lahi e kau Kalisitiane he fakamatala ʻa Paula ʻoku tō ai pea ʻoku ou tui pē ʻe kau fanongo ʻoku lava pē ke tau sio ʻi hotau ʻātakai. Mo kitautolu pē ʻa e tōnounou e taimi lahi ʻa e fakamuʻomuʻa e paʻanga mo e ngaahi koloa ʻo e māmani ko eni. Ka ʻoku tau fakamanatu mai ʻe Paula heni kiate kitautolu ke tau puke maʻu ʻetau tui. ʻĒmeni. Puke maʻu ʻetau tui, he kuo vave ni ʻa e ʻaho ke toe foki mai e ʻOtua, pea ke ne hanga ʻo ʻomai e totongi ki heʻetau ngaahi ngāue kotoa pē he māmani ko eni. Fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni, Faifekau, kiʻi kamata mai pē pea u toki fakaʻosi atu au. Ko e fakamāʻopoʻopo pē mei he tafaʻaki he ngaahi palesiteni. ʻOku ke meʻa mai ki he foʻi fakakaukau ʻe ua naʻa ku kamata ʻaki he kamataʻanga. Sio pē kia Sīsū, fakakukafi ʻi he tui. Pea naʻe lave ki ai e ʻaposetolo ko Paula he tohi ko ia ʻa Tīmote naʻa ke hanga ʻo laveʻi mai fakakaukau ko ē. Pea ʻoku ou saiʻia ai. Ko ʻeku saiʻia ʻoku pehē ni. ʻOku totonu ke lea leʻo lahi ʻa hoku telinga he ʻaho kotoa pē. ʻUluaki, ko ʻeku moʻui faka-Sīsū te u fiemālie. Pea ko e fakateunga ko e fiemālie, neongo te u fetaulaki mo e faingataʻa, te u sio he feʻamokaki, ʻe fepalekina au he ngaahi taʻau kehekehe ʻo e fonua mo e fonongaʻanga. Ka ko ʻeku sio kia Sīsū, te u maʻu ai e nonga mo e fiemālie. ʻĒmeni. Pea ko eni, te u saiʻia leva he lau ko ē ʻa e ʻaposetolo, he tohi ʻa Filipai vahe 4 veesi 19. ʻOku ou saiʻia ʻaupito, ʻaupito he fakamāʻopoʻopo. Pehē leva e ʻaposetolo. ʻOku ʻikai ke malava ia ʻe heʻeku pelikani. ʻOku ʻikai ke malava ia ʻe hoʻo palesiteni. Ka ʻoku malava ia he foaki ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ngaahi palesiteni, fakamāʻopoʻopo mai ko ē ʻeta lēsoni. Pea kiʻi laulau atu pē ha fanga kiʻi fakakaukau, ʻikai ke ngata pē he, ko e ʻosi hanga ko ē fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni he uike ni. Ka u kiʻi laulau pē ha fanga kiʻi fakakaukau mei he lēsoni fakakātoa e kuata ko eni, ē. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ako he kuata ko eni hono fakamanatu mai kiate kitautolu. ʻOku ʻa e ʻOtua ia e meʻa kotoa ʻi he māmani ko eni. Meʻa kotoa pē he māmani ko eni ia ko e ʻouna ia ʻo e ngaahi ʻū meʻa ko ia ia ʻo e ʻOtua ia. Pea ko e taimi ʻoku te hanga mahinoʻi ia ko e meʻa kotoa pē he māmani ko eni ʻoku ʻa e ʻOtua ia. Ko ʻetau fatongia ʻa kitautolu he māmani ko e kau tauhi pē kitautolu. Te tau hanga leva ʻo tauhi ʻa hotau ʻātakai, he ʻoku tau hanga ʻilo ko e ngaahi ʻū meʻa ko ē, ko e ʻū meʻa ia ʻa e ʻOtua, ē. Ko e kiʻi fakatātā naʻe lōloa ʻete fakamāʻopoʻopo, ka u fakakaukau ko e mau kiʻi nofoʻanga foki eni ko e lele mai ko ē ki homau kiʻi ʻapi ko e dead end road mai ki he foʻi hala ko ē. Pea ko e lahi ʻaupito e kakai ʻoku nau ō mai ʻo liʻaki mai ʻenau fakamonumanu hūfanga he fakatapu, ʻikai ke nau fiemaʻu. Ko e fanga pusi, ko e fanga kulī, nau ō mai ʻo siʻi liʻaki ʻa e meʻa. Pea ko e meʻa ia ʻemau kiʻi kāinga, kiʻi kau ngāue ko eni ko ʻenau ō tānaki mai ia. ʻOku fekau nautolu, he ʻikai ke ʻomai ha fanga kulī ki he meʻa, ka ʻoku nau fakamanatu mai ʻoku totonu ke tau ʻofa ʻi he ngaahi ʻū fakatupu ko ena ʻa e ʻOtua, ē. Ka meʻa mālie pē ʻa e ngaahi feituʻu ke tau ō, ke ō ʻave ki ai. Ka ʻoku ne hā, ko e taimi ʻoku tau mahinoʻi ai ko ē ʻoku ʻa e ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē he māmani ko eni, ʻoku lava leva ke tau ʻofa. ʻIkai ke ngata pē he ngaahi ʻū fakatupu ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi koloa kotoa pē ʻoku ʻi hota nima. Neongo ko ʻeta ngāue ia ka ko e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ʻoku ta mahinoʻi ai ko ē, ko e ngaahi ʻū tāpuaki ko ē ʻi hota nima ko e koloa ia ʻa e ʻOtua, te ta hanga leva ʻo tokangaʻi e ngaahi ʻū koloa ko ē, pea ta hanga value, pea ta hanga ʻilo ʻoku ʻi ai e ngaahi palani e ngaahi ʻū koloa ko ia. ʻA e koloa ko ia, ʻoku ʻi ai e konga ia, ko e koloa ia ʻa e ʻOtua. ʻI ai e konga ia ke ne hanga tauhi ʻa e toki fāmili. Pea ʻoku ʻi ai e konga ia ke te hanga ʻo fakahaaʻi ʻete ʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi fiemaʻu. Ko hotau fāmili, ko e koloa ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai hota fatongia kiate kinautolu. Ke tau hanga ʻo, ke tau hoko ko e kau tauhi kotoa pē maʻa e ʻOtua. Meʻa hono ua ʻoku ou toe fie hanga ʻo fakamanatu mai mei he lēsoni ko eni. ʻA ʻetau ako, ʻo tau ʻilo, ko ʻetau kiʻi moʻui he māmani ko eni ʻoku fakataimi pē. Pea ko ʻetau haʻu pē ki he māmani ko eni naʻa tau ō mai mo e nothing, Tau ō mai hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, naʻa tau ō mai telefua ki he maama ko eni ʻo fakatapu, pea te tau ʻalu ki he maama ko eni he ʻikai ke tau ʻalu tautolu mo ha meʻa ki he maama ko eni. Totonu ke tau hanga ʻo mahuʻingaʻi, ko e kiʻi foʻi moʻui ko ē ʻoku tau fai ko ē ʻi he maama ko eni. Ko e teuteu eni ia ki he moʻui taʻengata ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuʻi mai mo kitautolu, ē. ʻA ia ko ʻetau ngaahi ngāue ko ē ʻi he maama ko eni, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ia. Veesi loloto e lēsoni he uike kuo ʻosi ʻoku ne hanga ʻo fakamalaʻia mai kitautolu. Ko ʻetau ʻi heni, tau fakataimi pē, kuo vave ke tau mate kitautolu ia, ka ko ʻetau ngāue ʻe kei tuʻuloa atu. Ko e hā e faʻahinga ngāue ʻaonga ʻoku tau fai he lolotonga ʻetau foʻi taimi ko eni, ʻe lava ke tuʻu ai ʻetau moʻui he maama ko eni, ē? ʻIkai ke tau lava tautolu ʻalu mo ha meʻa, ka ko ʻetau ngāue ke hokohoko atu ʻi he maama ko eni. ʻOku ou manatu ki he tangataʻeiki, kuo ʻosi mālōlō ia ʻi he 2008. Ka ko ʻene ngaahi akonaki, mo e ngaahi poupou, ʻi he anga e moʻui he maama ko eni, ʻoku kei pikitai ai ʻa e te moʻui. Pea neongo kuo mamaʻo atu ia, ka ko e hola ko ʻene ngāue he te moʻui, ʻoku kei heni, ē? Naʻa ne kei moʻui naʻa ne langa e kiʻi palepale ke nofo ai fāmili Tonga. Kei nofo ai pē fāmili Tonga, ē? Naʻa te fakakaukau ki he moʻui. Ko e hā nai ʻete ngāue he maama ko eni, he taimi ko ē ʻosi ai ko eni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha heni neongo, kapau ʻe fai kuo toe fuoloa atu e toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko kitautolu ko eni kuo vave pē ha taimi ke tau ʻalu ai. Ko e taimi ko ē te tau ʻalu ai he maama ko eni, ko e hā e ngaahi ʻū ngāue te tau tuku maʻa hotau fāmili, mo e kakai hotau fonua, kakai hotau siasi, ke nau hokohoko atu, ke nau moʻui ʻaki ʻi he maama ko eni. ʻA ia ʻoku ne fakamanatu mai pē kiʻi fakakaukau naʻa ke hanga ʻo laveʻi mai ʻanenai, ke tau faitotonu. Ke tau faitotonu ʻi he fanga kiʻi meʻa siʻi ʻi he maama ko eni. He ko e fanga kiʻi meʻa siʻi ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke tau hanga ʻo tauhi he maama ko eni, ko hono ʻomai ke ne hanga ʻo teuʻi kitautolu ki he ngaahi koloa lalahi ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuʻi mo kitautolu he puʻanga langi. Ko kinautolu ko ē ʻe faitotonu ʻi he meʻa siʻisiʻi ʻo e maama ko eni, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e faingamālie ke tau hoko ko e kau pule ʻi he puleʻanga lahi ʻoku ne hanga ʻo teuʻi mai mo kitautolu ʻi hono puleʻanga ʻi he langi. ʻĒmeni. Ko ia pē ʻa e ngaahi kiʻi fakakaukau ʻoku ou fie hanga ʻo toʻo mei heʻetau lēsoni, pea ʻoku ou lotu pē ke ʻofa, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuni kitautolu, pea mo e ngaahi lēsoni ko eni ke ne hanga ʻo teuʻi kitautolu, ke tau mateuteu ki he ʻapi ʻoku ne hanga ʻo teuʻi mai mo kitautolu. Faifekau, fakaʻosi mai pē ko ē ʻetau ako lēsoni, kātaki. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, taha e faingamālie fakakoloa kuo fai ʻaki homau fakahinohino, pea ko e feilaulau ē kuo hiki. Ko ʻemau lotu pē ke fakakakato mai ʻe he ʻAfiona ʻemau taʻekakato, fakaaʻu ki he loto ʻo e kau fanongo, pea fakatupulaki ai mo ʻemau ʻofa kiate koe. Tāpuekina nai Palesiteni mo e fua e ngaahi fatongia, tāpuekina mai ʻa kimautolu ʻi hono kātoa, fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou, pea mau lotu mo mau hū ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Toe puke pē faingamālie ke ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai ki heʻetau ngaahi polokalama ako folofola, mo e fakaafe ki he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu, pea mo e lēsoni foʻou, folofola ʻe ako hoko atu ki ai ʻi he uike kahaʻu. Hono fakakātoa, mou meʻa ā, tau toki felongoaki. Mālō ʻaupito.